Club Junta, building better Africa. The DC kualilira Malawi muziko limene akuti tichoncho ati mulizi sankho tangosala mwina ndi masiku osakwana 80 ndi 70 chakuti mwina 74 masiku 74 mwezi wa Juni ndi wathakaleo tangosala ndi July August September ayo azangokhala maliyeriye koma ukayang'ana kunja kukayang'ana azipaniwo amene akufuna ati kupikisanawo amene atenga kale ma 10 miliyoni yawo kukapereka kulizi kukhala ngati zisankhozo kulibe ukaifufuzaso nyumba iyo imene ikuyendesa zisankho ati ya mekiyo kulizi mablanda okha deire kuti kuchere kunjaku meki chakuti kumafusa kuti koma iniyo munakonze kadi kuti mupangisa zisankho even olwaeni arabi amene sanalipidwe pakana lero maofficers yawo omweso akumeki ko sanalipidwe pakana lero apolisi chidandaulireni mazipolisi chidandaulireni zinthu zake zikungonkana zikerakera kulakwika kumafusa kuti koma inu chakwera iyi mwati sationesa zinthu zina zache zopya ikuku ndi chabe palibe china chake chikuchitika mwina chakumizimu kapena sataniki chifukwa ulo mukapita kuzipani mpeza kuti azipani molomo kuti akhale pamozi panopa aliyesi yangu kangana ndi nzache miseche muzipani musipano ndiye yakula molomo kuti akhalire limozi onseso azipaniwo abwere pamozi apange chinthu chimozi chombula ziko la Malawi koma uyang'ane ukayang'ana kupipi kulizi kuafodi kulizi mwina iwa afodi wapangisa sonkhano masiku apitawa ukapita ku UDF ndiye jere izo ndiye ndizo ukapita ku DPP ko kumadabwa kuti koma mtsogoleri wathu iyi alipo ukapita ku UTM ko mwina kapena pang'ono ndi amene akuthamanga daliso kabambe chabwino kuthamanga nduko koma mwabwera pamozi chifukwa tu Malawi akunena kuti sakufuna zijazo kuti ati muime nokha ndiye muzapange round 2 ndiye muzapangiza mgwirizano kamozi ndi kamozi fight imozi kumuswa basi koma kulizi zipanizo ngati zili ku holiday Amalawi ndiye awo wakulirawo Amalawi ndi awo daily akudandaulawo china chilichonse muno Malawi sichikuyenda zinthu zikukwera daily forex ndi kulibei mafuta ndi awa kulibewa kumafusaso kuti kodi kampeni iyo ikayamba anthu akayamba kampeniyo azizaendera mazi kapena azizaenda pansi ziko la Malawi limenelo ukayang'anaso mkatikati mwazipanimo ndiye mwangokhala makangano okha unresolved issues za ma primaries ukayang'anaso amene alandira ma certificate wo akhala ngatiso nawonso aliso atalandira certificate jauza kuti pitani ku holiday tu tawi ino ndi pamene mashado mukanazuka ndikumapanga misonkhano yanu koma ena mukudikira kuti mpasidwe ndalama kuchokera kwa atupere mukupasidwe ndalama kuchokera kwa Enoki Chihana mupasidwe ndalama kuchokera kwa Nankhumwa mupasidwe ndalama kuchokera kwa Ambewe mupasidwe ndalama kuchokera kwa Peter Muthalika ndiye mukayambe kampeni mukufuna zimene mukufuna ndi zimenezo munangomva kuti kampeni munangomva kuti ushado mulibe china chilichonse mukupanga tungati kapena muzakawina UMP wanuwo ndiye muzatenga ndalama kumakampasa Muthalikayo kumakampasa atupereyo kumakampasa uje ni daliso kabambeyo mangokhala pe mukudikira misonkhano azikupangirani achipani komanso ukayang'ana akulu wa muzipaniwo angokhala pe aliyesi angodikira akudikira kuti mwina president wawo yambise misonkhano Joyce Banda aziyenda kwa iwo sangapange misonkhano ndikumanda bwa kuti kale lija ndi pano zikusiyana chifukwa kale lija ikati ikamafika nyengo inoyo aliyesi amaziwa kuti this is now campaign
pano pande anthu tikufuna kusintha boma, anthu tikupita kumavoti, koma ambuye m'Malawi munomo ngati chilipo chimene chinatisatiracho Mulungu achiyang'ane mwansangamsanga. Komanso ngati pali ena chakupanga za ufiti za sataniki kuti aziyapha anthu mitima, china chilichonse kungokhala kumadabwa kuti eya mwati tikupitadi kuchisankho, chifukwa pena paliponse china chilichonse chasokonekera muziko lino la Malawi. Atsogoleri athu ndi awo angoyendayenda kuwononga taxpayers money, ndalama apenga nazo ndalama. Ndi apa mumva inu aku Reserve Bank akunena kuti palibe chilipo ziko lino ndalama zathamo kuli deficit. Ziko la Malawi limene lolo ndipo sindikudziwa kuti pa 16 September pakuzakhala zotani. Tiziti kapena madeti wasachita shifiti ndi omwe odi inu azipani ndi zomwe zodi mulirede pa 16 mene mwafasiramu. Chiziwa inu ni miseche basi kumabifana muzipanimo. Wakuti akuyenda mwakuti wakuti akupita ati kukapempha uvipi wakuti kwakuti iya amene uja ndi amene anabweresa anthu pa nsonkhano, iya amene uja kubweresa anthu kuti asankhe akhale vipi. Koma inu tapita ni mizimu mukaone mmene Amalawi akuzunzikira. Simungapange zimenezi. Tapita ni maofisi mukaone masalale ya anthu mmene alili ndi siku lalero mmene katundu wadulira, inu muzingogwesa misonzi. Ndipo atsogoleri inu mukanakhala kuti ziko lanu mmalikonda, inu atsogoleri inu mukanakhala kuti mmakonda dziko mmene masapota amakondera ziko lawo ndikumakukondaniso inu anthu inu mutabwera pamozi mutalitenga ziko lindi kuliphula ndikuwaonesa Amalawi kuwala. Koma basi mungokulira na mitima ndithu, mungokulira na mitima aliyese ine president monga mmene zinalili kumwamboja wa Chilima. Aliyese akati akayima kunena kuti ife pa 16 pano tikalowa mboma. Wina akalankhula chocho kenako akampasiranso winayo ifeso afodi ife tikalowa mboma. Akati choncho wa DPP nawo kuima ife a DPP profesa akangowina ife ya pipive. Ziko la Malawi ndi ziko lolozedwa, ziko lotemberedwa, tasambiridwa mankhwala pakufunika kupemphera kwambiri, kupemphera chifukwa ndiye kukubwera imfa, kukubwera tu zinthu zosiyana-siyana, kukubwera mifuti. Anthu ena akonzeka kuti mboma liasachoke, koma Mulungu wache amene ndi muziwa ine ndi Mulungu wazatheka bwanji, munthu woopsa kwambiri. Mulungu akufuna zikoli amalikonda kwambiri, akufuna zikoli aliteteze. Ziko lino la Malawi likhala ndithu ziko la mkaka ndi uchi posachedwa. Mulungu wache siye mwe iyayi. Lero tiyamba ndi nkhani ya kuchirazulu TTC. Kumene sipano a principal ndi anthu awo kumeneko ndi staff yawo afika size sipano yomalowa mmakalasi ndi kumakoka mahostelo, kumakokana kuti azikalowa mmakalasi. Kumeneku kwajedwa ndalama zokwanira about 174 million zimene zinayenera zipite kuti ana azilandira ngati ndalama zawo ma allowance. So principal wakumeneko ndi staff yache azidya ndalamazo. Ndi mwina akuopa kuti aku ministry akhoza kubwera kuti azapange kafukufuku akapeze ana asakuphunzira, ndi ayambatu sipano ija yomapita mahostelo kuzera kwa president wa anawo kuti aziyachita force ana aja akalowe mkalasi. Zavuta kumene kucheni ku TTC ya kuchirazulu. Pakufunikira inu aku ministry muthamange mukaone the impasse that is there. Otherwise mukusunga bomba lanu, mukusunga bomba lati nkenawo inu aku ministry. Tikamakuuza ni zina zimuzithamanga nikumakachita monitor situation. Tikakuuza ni kuti pakuti pali ngozi muzithamanga monga mmene munachitira siku jatitakuuza ni kuti
ku Soch Hill Secondary School kuli mavuto. Titokoze kuti the following day timu ya Blantyre ya maphunziro inapita kumeneko ndikukachita monitor, ndikukaona ndikukachita assess situation, ndikuona kuti aye ndizoona di Boni Kalindo amanena zoona. Chifukwa ena ifeyo sitimadandaula tiya kuti wina achatinena wina achatukwana bola pali chilungamo. Kutirako wina tikunena pano wazuka akumvera audio iyi nicholinga kuti ati atolemo zotolatola ayankhe. Umakhala kupepera tichifuka uyiweyo ngati uli activist weniweni bwezi pano ukumazuka sumamawo ngati nthawi zino ndikumapeza maishu ako owathandiza amalawi. Koma wina wache ndithu amakhala kwauko basi kungo ati kumatchera ma audio anthu ndi azi ayankha anthu aya zili bwino ndi kuti uli ni ntchito yabwino. So ndikupempheni iniyo ma authorities kunena kuti tapitani ku Chilazulu TTC mukaone mavuto amene akukumana ndi ana kumene koko. Nkhani yachiwiri ikupita ku Ministry of Finance, Ministry of Youth, kudandaula kwa anthu a business am'Malawi muno ang'ono ma suppliers, ma service providers. Ino amalawi nkhani imene iyi simungakhulupirire kuti ndiyoona, izaoneka ngati ndiyonama. Koma ndithu tikufuna ino a Minister of Finance, komanso a Minister Minister of Youth, mukuyenera mudziwe zimenezi kunena kuti anthu amene anagwira ntchito kuja kumachoda ku Region 5 Youth Games ya 2022 pakana pano pasanalandire ndrama zawo kuli about 78 billion imene sinaperekedwe kwa ma suppliers komanso ma service providers. Andi chikalire ni chino anthu andale munatenga zinthu zanu ndalama zanu munadya. Inu zoona anthu amene wawali pa mavuto ma service providers ena aja ndalama zijaba kufuna akupaseni ma service amakangongola m'mabanki. Bola mukana apasa zani ifi tukapena koma amakangongola m'mabanki ena amakatenga zinthu zokwa anthu akatapira pano pati kunena pano amba kulandidwa katundu. Inu zoona chokera 2022 2023 maremu chilima alipotu 2024 2025 zaka 4 zimati kutamangira chaka chino cha 5 andu simuna wapase ndalama zawo. Kodi kumalawi kuno tinakhala bwanji maka ino andale chisoni mmakhala mulibe anditu yeti kumene koko year in year out makhala mumapanga budget zo kumachita allocate ku Ministry of Youth ukoko osatenga ndalama zawo kuwapasa anthu bwanji. Andi mukufuna kuti pakana ziko liziwe pakana ndithu anthu alembe kalata yopita ku Ethiopia kulikulu kumene amayang'anira za magemu amenewa ija imachodwa kuti Region 5 Youth Games ya 2022 inachitika uko ku Bingu chakwa saenda uko complex pakona lero anthu ajasanalandire ndrama zawo. Kodi tu m'Malawi munoto anthu tikusoyeramo magemu tikupanga moza chibwana kwambiri kuzuzana toka tangata system ena kumalitenga ziko likukhala lawo. Kodi ndrama zimene zizikanakhala kuti zinali wandale mufuna muduze kuti sana tuluke andiso mkatikati moto muliso ma strings attached kunena kuti mukalandira ndrama zanuzi mutiyeni aso mutigaire ifeyo paja ndi mmene zimayendera kuno ku Malawi tu. Contract akupasidwa contract kumuuza kunena kuti contract takupasani ya 50 million ndiye muzati pase 30 million ndiye kuti munthu amene agwira ntchito yolongosoka ndi mmene zimayendera kunoko. Even yomwe ija 10,000 ya police timanena ija 10,000 ija mabwana amanena kuti munthu pase 45,000 eto wa polisi tikunena pano ena alawira kale mafiriko loko ali malo osiyana paja lero kuli mademo ena alawira kale ya polisi tikunena pano pa kuzizira amene kukuzizirira amwati anzano mu 12 ya usiku ena oto amene ali ndi sugar koma ena angotuluka basi nkama mumungo wawa basi alipe ndi chija chofaira usi wa ujene jawo watiye gas ena ndi futi koma kunyumba ko kulibeko china chili chose nderero akalandira ka 10,000 kaja basi nde mumuze kuti asonde mundipase 5,000 mundipase kwa ineyo mabwana amma polisi yomwe 10,000 ena akunyengeredwa nayo imene iyi kuti ndende kupasa ma 10,000 basi amunyenge nzima iyo ndi mmene zimayendera atu kuno ku Malawi. So awa
ma suppliers komanso ma service provider aku region 5 youth games ya 2022 tai imeneyo kunduna umene utukuli ali Richard Chimwendo Banda kale tu inu zona aku Ministry of Finance zona mukulepera kuwalipira anthu no, this is very very bad. Ndizi jamu muna ajesa anthu manyiku uje ni ku area 18 pakana lero tu anthu sana landiretu kodi malayi munoti china chili chose tuchili kuendera madiru tu olo munati mpite kumatindi ku Adimaki ugoku kumene kunokuma kuja kuli Adimaki kumene kujako anthu akugulisako chimanga mukapeze kumene kujako anthu ogula chimanga wa Adimaki akumauza ogulisaja kuti muzinyemera so ndalama. Corruption pena pali pose corruption kutereko awawa a region 5 wa asakulandira ndalama wa ndiye kuti mwina anakana anthu okupereka ndalama kwa mabwana koma zikanakhala kuti zinali za ndale zitatuluka kale kuzuzana anthu mmalayi momuno anthu kudandaula mabanja ena atha ena alandidwa katundu ena asekeredwa nyumba chifukwa chokuti boma la Malawi likulephera kupereka 78 billion anthu kuachita anthu from 2022 kodi tisiwo khawa tu alimo tu anthu akuzunzika tu maujeni maofisi mundu pakana lero litu anthu akuzunzika kuti atenge ndrama even za ana amasiye zomwezi ndrama za ana amasiye bambo wao anamwalira kale koma anthu akuzunzikira pension yomwe anthu akuzunzikira mboma laja kwera limenewo ndiye muzikanya kuti tifuna basi idi kusankhe sati mune sankhe ine pakana kumagwada chonde ndipanga zothekera uti popongera zothekera wo mpangira nali uziko lindirambu yako iwe ndiwe yekha amene anakulemba kulo anakulemba Bible kapena mu constitution ya dziko lino kuna kuti iwe ndi amene kuti uzangolamulira basi chibwana cheni chachikulu Nicolino akane alole mwana woupsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village TA Mabuka tsatsani malonda anu pa machanelo awa Malawi Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe with 80k plus subscribers, Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.